Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Sahabat dakwah Tauhid Bugis. Ayo makkukkoe engkaki tettong mattajeng untuk tama di Raudhah, di masigi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ero narampe haddese'na Nabitta makkeda, baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil jannah. Makkeda pallawangenna iyaro bolaku, makkotopa na barakku, iyanaritu salah seddi pole dari taman-taman surga. Napakkelori naseng panritata makkeda, iwe onrongnge matti akan diangkat, nakkai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian disimpan di surga. Engka to makkeda pada-pada na iyaro onrongnge Raudhah dengan apa yang ada di surga. Dan beberapa penjelasan para ulama. Nekia, de to gaga dallele bettuanna hadis yang sahih makkeda ada keutamaan massempajang di Raudhah ini. Bettuanna Masjid An-Nabawi pada-pada manengngi alebbirenna, tidak ada tempat atau tempat yang lain yang diistimewakan. Jadi iyaro napakkelorimi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabirittaki makkeda di antara rumah dengan mimbarnya, yaitu taman dari taman-taman surga. Tayyib, barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.